obboleeyyan kiyya naaf godhaa dhiifamaa afoonaa lillaahi naan jedhaa ammuma isin mufachiisuun malaa bartasuma kan waliin nu aarsus duraan shayxaanuma dhiifama waliif godhuun nurratti dirqama dhiifama walii godhuu qabna bar ammuma tanu dhufaa jirtu ni beektan keessummaa baatii kabajamtuu ji'a araaramaa akka nutti hin seenne nuu waliif qabu aaruma yoona dallantaniis fixadhaa garuma kaniin osoo hin beekuu mufachiisees tahee kaniin osoo hin beekin natti aaruus ka'ee dubbiin dubbadhu keessatti hamtuufaa dhaga'ee irra anaaf dabraa dhiifama isiniin je'e rabbiif jecha dhiifama naaf godha afoonaa isiniin je'e ani gama kiyyaan isiniif godha dhiifama waan feetan jettaniis anaan jecha hamaa yoonallee hamattan hama akkaan cimaa rabbiif jechaan an wallaahi isinii godha dhiifama rabbiif jecha ani isiniif godha dhiifama addunyaan tun xiqqoo namuu irratti waaru nurraa illeen toltu beekaa walitti aaruun nama hedduu deeme osoo hin fedhin garuu kan soomana dabre asis soomaa jiru har'aan tana godaanee ganda dhugaa jiru osoo kanan eegin deeme addunyaarraa as eeguun keenyalleen beekaa nutis carraa qaaxaroo keenyaatu hafe hangaarraa namoota hedduudha kan soomana dabre wajjin soomaa bee kan carraan argatiin soomana kana eeguuf taa'ullee danda'e akkasi godaane ganda dhugaa ga'ee akkasi godaane ganda dhugaa